Shabbat Shalom, everyone, and Chag Sameach. Because we're still in the holiday of Pesach, and in fact tonight is going to begin the 8th night of the holiday, we're going to be using our holiday prayer book. Yours will not be blue, but it will still have the black border. We're going to begin with our Shabbat and holiday candle lighting on page 1, right in the middle of the page. Give that candle a chance to light. I think it's doing okay. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam Asher kitshanu b'mitzvotav v'tzivanu להדליק נר של שבת ושל יום טוב. Shabbat Shalom and Chag Sameach. We're on the bottom of page 1. We'll read together in the Hebrew. Mizmor shir liyom hashabbat, tov lehodot ladonai, uzamer leshimcha elyon, vehagid baboker chasdecha, ve'emunatcha ba'leilot. We turn to page 2. Tzadik ata marifra ke'erez balvanon yizke shetulim beit Adonai bechatzrot Eloheinu yafrichu od yenun beseva deshenim vera'ananim yiyu lehagid ki ashar Adonai tzuri velo avlatabo. I invite you to read with me in the English in the middle of page 2. The righteous shall flourish like the palm tree, growing mighty like a cedar in Lebanon. Planted in the Eternal's house, they shall flourish in the courtyards of our God. They shall bring forth fruit in old age. They shall be full of strength and flourishing, declaring the Eternal is upright, that God is my rock, the one in whom there is no deviousness. And because we are not physically together in this version, in this iteration, we're going to jump over the Baruch Hu on the bottom of page 2 and continue right to the top of page 3. We're going to read together in the Hebrew. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher bidvaro ma'ariv aravim, b'chochma poteach she'arim, uvitfuna meshane itim, umachalif et hazmanim, umsader et hakochavim, v'mishmerotehem berakia kirtzono. Borei yom v'layla, golel or mipnei choshech, v'choshech mipnei or. ומעביר יום
לילה, ומבדיל בין יום ובין לילה, אדוני צבאות שמו. אל חי וקיים תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני, המריב הרבים. Bottom of page 3 in the Hebrew. Ahavat olam beit Yisrael, am ahavta. Torah u'mitzvot, chukim u'mishpatim, otanu limadeta. Al ken Adonai Eloheinu, b'shachvenu v'kumeinu, nasiach b'chukecha, v'nismach b'divrei Toratecha, ובמצוותיך לעולם ועד. כי הם חיינו ואורך ימינו, ובהם נגע יומם ולילה, ואהבתך אל תסר ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני, אוהב עמו Yisrael. We turn to the top of page 4, and I invite you to read with me in the English. The love that you have shown us, your people Israel, has no end. We feel it through the Torah, which you have graciously taught us, its directives, its decrees, and its precepts. Therefore, Eternal One our God, we will speak about your decrees when we lie down and when we rise up. We will rejoice in your Torah and in its directives for time without end, because they are our life and our length of days, speaking of them day and night. Dear God, never turn aside your love from us. We bless and praise you, dear God, who binds us to you through bonds of love. We continue with the Shema in the middle of page 4. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך ודיברת בם, בשבתך בביתך, ובלכתך בדרך, ושוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. Page 5 in the Hebrew. למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי, והייתם קדושים לכם. אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם אלוהים. אני אדוני אלוהיכם, אדוני אלוהיכם אמן. Now I invite you to join me in the English reading starting in the middle of page 5. You could read it responsively with me if you want, reading the italicized portions, or you could just read the whole thing along with me. As a nation reborn in freedom, we found a place for God to dwell in our hearts. Those who sang praises to God at the shores of the Red Sea built a home for God in their camp,
a place for dreams and memory, a sanctuary for hope and for praise. Although new prayers were written, we never forgot our first words of praise when we thanked the one and the only who sets all the oppressed free. So as Moses and Miriam taught us, we still sing the song of the sea, rejoicing in our freedom and giving thanks for our liberty. We continue now on the top of page 6 in the Hebrew. Mi chamocha ba'elim Adonai, mi kamocha neder b'kodesh, nora tehilot oseh v'eleh, malchutecha ra'uvanecha, bokeam lifnei Moshe, ze elianu ve'amru, Adonai Eloh le'olam va'ed, v'ne'emar kifad Adonai et Yaakov, ugalo miad chazak mimenu, Baruch atah Adonai, Ga'al Yisrael. We read together on the top of page 7 in the Hebrew. Hashkivenu Adonai Eloheinu leshalom, v'ha'amidenu malkeinu lechaim, ufros aleinu sukat shlomecha, v'taknenu be'etza tova milfanecha, v'hoshienu lema'an shemecha, v'hagen be'adenu, v'haser me'aleinu oyev, derev, v'cherev, v'ra'av, v'agon, v'haser satan milfanenu me'acharenu, U'etzel knafecha tastirenu, ki el shomrenu umatzilenu ata, ki el melech hanun verachum ata. U'shmor tzeitenu u'vohenu, lechaim u'leshalom et aviad olam, ufros aleinu sukat shlomecha, baruch atah Adonai, hapores sukat shalom aleinu, ve'al kol amo Yisrael, ve'al Yerushalayim. Bottom of page 7. Veshamru b'nei Yisrael et ha-Shabbat, la'asot et ha-Shabbat, לדורותם ברית עולם, ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ביני ובין בני ישראל, עוד היא לעולם, עוד היא לעולם, ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ, ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. וביום השביעי שבת וינפש, שבת וינפש, שבת וינפש, ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. We're on page 8 in the Hebrew. וידבר משה את מועדי אדוני אל בני ישראל. גדל ויקדש שמי רבה, ועמד דבריו,
חירותי והמליך מלכותי, בחייכון ובימיכון, וחיי לכל בית ישראל, בעולם וזמן קריב ימרו, אמן, ישמי רבה מברך, לעולם לעלמיה יתברך, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתעלה לקודשה, בריחו, לעילה ולעילה מכל ברכתה ושירתה, תשבחתה ונחמתה, דמירן מעלמה וימרו, amen. We're going to continue now with the Amidah on page 9. Adonai sefatai tiftach ufi agi tehilatecha. Oh dear God, open now my lips so that my mouth may declare your praises. Baruch atah Adonai, Eloheinu, Elohei Avotenu v'Imotenu, Elohei Avraham, Elohei Yitzchak, Elohei Yaakov, Elohei Sarah, Elohei Rivka, Elohei Leah, Elohei Rachel, Ha'el Hagadol, Hagibor v'Hanora, El Elyon, Gomel Chasadim Tovim, וקונה הכל, וזוכר חסדי אבות ואימהות, ומביא גאולה לבני בניהם, למען שמו ואהבה, מלך עוזר, מושיע ומגן. ברוך אתה אדוני, מגן אברהם ועזרת שרה. אתה גיבור לעולם אדוני, מחיי הכל אתה רב להושיע, מכלכל חיים בחסד, מחיי הכל ברחמים רבים, סומך נופלים ורופא חולים, ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו, משני עפר, מי כמוך בעל גבורות, ומי דומה לך, מלך ממית ומחיה, ומצמיח ישועה, ונאמן אתה לחיות הכל, ברוך אתה אדוני, מחיי הכל. אתה קדוש ושמך קדוש, וקדושים בכל יום יהלוך סלה. We continue now with a special reading for Pesach. We're on the bottom of page 10 in the English. I invite you to read along with me or to just listen, whatever is most comfortable for you. It's called The Four Children. Torah speaks of four different children. One wise, one wicked, one simple, and one unable to ask a question, with whom we are to share the meaning of the celebration of the Passover. As we consider each child, we learn that each one brings a precious gift. We love teaching the wise child, who wishes to know everything about the celebration of Pesach. This child seems to us to be like a sponge, willing to soak up and retain whatever we teach her. But this child could too easily become lost in the details of the celebration and no longer focus on Pesach's deeper meaning. The wicked child challenges us by asking, "What does this holiday mean to you?" To us and not to you, we might answer, and dismiss him as if he has rejected us and his heritage. But his question is essential. We need to know what this holiday means to us and be able to share that with our children. Pesach is much more than a collection of inherited customs, rites, and rituals. The simple child just wants to know the basic facts and the practices. She reminds us that sometimes we can feel overwhelmed by Pesach, cleaning the house, making the kitchen kosher, shopping and cooking for the Seder meal, planning the Seder ritual. There is so much to do, and the simple child reminds us to slow down and take it easy. She tells us that we do not have to be perfect
to fully enjoy our holiday. We may have to lead the child who cannot ask a question by the hand and explain to him exactly what is happening. This may be his first experience with the Seder. But the child who cannot ask a question may be silent, not because of inexperience, but because he senses the overwhelming mystery of the Exodus, of liberation, of freedom, and of the overwhelming awesomeness of this day, and asks us to move beyond doing and speaking, to enter a place of silence and awe. This Pesach, may we be blessed to learn new lessons from all our children. And of course, we know that each of us at different times embodies each of these children. And so on Pesach, we have the special opportunity to learn from everybody in our community. And while this opportunity is always with us, I think on Pesach we're perhaps a little bit more aware of it because of the telling of the story of the 4 children. I wish us all lots of learning and wonderful meaning insights. We're going to continue now with our service. We're on page 15 in our prayer book. We're going to read together the Hebrew and the English. Yiyu leratzon imrefi, vehegyon libi lefanecha. Adonai tzuri v'go'ali. May all of the prayerful words which I have spoken or felt within my heart be acceptable to you, my God, because you are the rock that anchors me and the power that sets me free. Oseh shalom bimroma, hu ya'aseh shalom aleinu, ve'al kol Yisrael, ve'imru amen. Ya'aseh shalom, ya'aseh shalom, shalom aleinu ve'al kol Yisrael. Ya'aseh shalom, ya'aseh shalom, shalom aleinu ve'al kol Yisrael. Ya'aseh shalom, ya'aseh shalom, shalom aleinu ve'al kol Yisrael. Ya'aseh shalom, ya'aseh shalom, shalom aleinu ve'al kol Yisrael. Ve'al kol yoshvei tevel v'meru. Amen. May the one who makes peace in the high heavens above grant peace to us, to all Israel, and to all who share this world. This world needs peace. Let us say, Amen. We're on the bottom of page 15. We're going to read together in the Hebrew. Vayechulu hashamayim v'haaretz v'chol tzva'am vayechal Elohim bayom hashvi'i melachto asher asa vayishbot bayom hashvi'i mikol melachto asher asa vayavarech Elohim et yom hashvi'i vayikadesh oto ki vo Shabbat mikol melachto asher bara Elohim la'asot. We continue reading in the Hebrew on the top of page 16. Baruch atah Adonai Eloheinu, Elohei avotenu v'imotenu, Elohei Avraham, Elohei Yitzchak, Elohei Yaakov, Elohei Sarah, Elohei Rivka, Elohei Leah, Elohei Rachel, Ha'el Hagadol, Hagibor v'Hanora El Elyon, Koneh Shamayim va'aretz. We now chant and sing together in the middle of page 16 in the Hebrew. Magen avod bidvaro, mechaye hakol b'mamaro,
המלך הקדוש שאין כמוהו, המניח לעמו ביום שבת קודשו, כי עם רצה להניח להם, כי עם רצה להניח להם, לפניו נעבוד ביראה ופחד, ונודה לשמו בכל יום תמיד, מעין הברכות. אל ההודעות אדון השלום, מקדש השבת ומברך שביעי, ומניח בקדושה, ועמד ושני עונג, זכר למעשה בראשית. We're on the top of page 17 in the Hebrew. Eloheinu, Elohei Avotenu, Retzei Nuchatenu, Kachenu b'mitzvotecha, v'ten chelkenu b'toratecha, Sabenu mituvecha, v'samchenu b'shuatecha, v'taher libenu le'avdecha be'emet, v'chanchilenu Adonai Eloheinu be'ahava u'ratzon, Shabbat kodshecha v'yanuchu v'Yisrael mekadshe shemecha, Baruch ata Adonai mekadesh haShabbat. We continue with Aleinu on the bottom of page 17 in the Hebrew. Aleinu leshabeach la'adon hakol, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל עמונם, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. כי המלכות שלך היא ולמען תמלוך בכבוד, ככתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם ועד. ונאמר, והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא, ביום ההוא, יהיה אדוני אחד, ושמו אחד. We continue now with Mourner's Kaddish, beginning on the bottom of page 18. I'll invite you to just take a moment and recall all those who are dear to you who are no longer with you. Might be that somebody's yortzeit has come, somebody you've lost recently, or just somebody you're especially missing during this Pesach. Let's take a moment and bring our loved ones, our friends and family into our minds, and then all who wish will recite Kaddish together, beginning on the bottom of 18. יתקדל ויתקדש שמי רבה, בעלמא דברה חירותי והמליך מלכותי, בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהי שמי רבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתהלל,
Shme Dikudesha Brichu. Le'ela min kol birchata veshirata. Tushbechata v'nechemata. Da'amiran be'alma ve'imru amen. Yehe shlama rabba min shemaya. V'chayim aleinu ve'al kol Yisrael ve'imru amen. Oseh shalom bimromav. Hu ya'aseh shalom. Aleinu ve'al kol Yisrael ve'al kol yoshvei tevel. V'imeru. Amen. May their memories be a blessing for all of us. We continue now with the Shehechianu on page 20 and then Kiddush. We're just so blessed and grateful to have made it to this day, to this time. And we hope that as things continue, they'll get better and that we'll be able to be together more comfortably and freely. But we are just so grateful. I am personally just so grateful to have made it to this day and to this time. Join me in the Shehechianu. Baruch atah Adonai, Eloheinu melech haolam, shechianu v'kiyamanu v'higianu lazman hazeh. We bless and praise you, our eternal God, ruler of all, because you have sustained and nurtured us and have brought us to this joyous occasion. On the bottom of page 20, Vayerev vayboker yom hashishi, ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם, ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה, ויברך אלוהים את יום השביעי, ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. צברי חבריי, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל עם ורוממנו מכל לשון, וקידשנו במצוותיו. ותיתן לנו אדוני אלוהינו באהבה, שבתות למנוחה ומועדים לשמחה, חגים וזמנים לששון, את יום השבת הזה ואת יום חג המצות הזה, זמן חירותנו באהבה, מקרא קודש זכר ליציאת מצרים. כי בנו בחרת ואותנו קידשת מכל העמים, בשבת מועדי קודשך באהבה וברצון, בשמחה וששון הנחלתנו. ברוך אתה אדוני מקדש השבת וישראל והזמנים. לחיים. Because it is Pesach, we have our matzah. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, hamotzi lechem min haaretz. Amen. So Shabbat Shalom everyone and Chag Sameach. I wish you a sweet Shabbat and a wonderful conclusion of Pesach. Next year, may we all be free and comfortable and safe and healthy. Next year, may we all be able to be together, and may we all know the sweetness of liberation and freedom. Shabbat Shalom, everyone.